Ya'ugö zesese u'ila, na möi manu zomanu, idougö manu khöu. Öhalö tala-tala keu öriwaini. Wowai ami fefu, shalom. Shalom. Ira ama ina talifusö ni'omasi'ö, tuho daroma li Lowalangi khöda ma'ökhö, imane, amuata fanolo awö. Samuza tö, amuata fanolo awö. Ba daroma li nibasogu khöda, idunö-dunö khöda, hadia goroisa Lowalangi ba ndraono Gizera'eli föna. Mo'amakhaita ba wanolo talifusö. Imane mege, so gurifö dalifusö si suna. Ba böi zi lö öhalö, öhoe khö dalifusö. Wangera-ngera ge mane-mane. Ba na bawinia no iboto kandra. Hewisa wa molau da'ö, samösa ya'o lö sagu khögu. Ya'o manö gine ata'uno ba ba'e bawi. Mendrua manö sa'ae na asu. Kayaknya sulit lafalua. Na ö'ila zawi ba biri-biri dalifusöu si suna, oe lungu. Ohe khö dalifusö. Umane-mane, urifö andre oe, na lö kenal ya ita. Lö mau. Bawi manö hewisa pengalaman da Bapak Ibu. Na no mibaero ba kandra, na misalnya ya'o zame'e ia ba kandra, möi ia manö. Lö möi, harus same'e-me'e gönia. Tapi waktu na, lö, na ö'ila we urifö dalifusö ba fasao khö dalifusö. Ba na lö ö'ila haniha ia, ha'ö khö gurifö da'ö, ohe manö mo sakali. Mane, lö sagu khögu sa so'ae. Rorogö iŵa'ö, awai rorogö, tarogö ndrege tohare dalifusömö ia lalui gurifönia. Ane, ata ama ina talifusö, mo'amakhaita ba luo ma'ökhö, so sindruhunia prinsip, sinangea tafalua ya'ita samati andre sangata'ufi Lowalangi ba wanolo awö. Hadia, pertama, imane na ba bahasa Indonesia, lö mabali khöra. Ayati 1B, 3, imane, "Janganlah engkau pura-pura tidak tahu." Ya, na ba ayati 3, iŵa'ö, ba ayati 4, "Tidak boleh pura-pura tidak tahu." Si manö zui ba ayati 4, "Jangan pura-pura tidak tahu." Na ö'ila mege so kesulitan. Na no taya gurifö niha sedang kesulitan. Abu dödönia. Masih ingat ita hewisa Zaulo? Me i'alu-alui galide namania si no taya. Edera falukha ira Zamueli. Abu dödöra. Nah, na ö'ila dalifusö so ba wa'abu dödö, imane khöda taroma Lowalangi, "Jangan pura-pura tidak tahu." Amin. Ta'ila geluaha pura-pura tidak tahu. Ta'osilömangilagö. Ta'ila-ila gosa. Tapi ta'osilömangilagö. Tarongo-rongo gosa ngarö-ngarönia. Tapi ta'osilömangilagö. Imane khöda ma'ökhö andre, sinangea ifalua samati khö dalifusönia, khö nawönia, böi osilömangilagö na ö'ila so zabu dödö nawönia. So niha si pura-pura tidak tahu. Mangarö-ngarö nawönia. Mangarö-ngarö ba wökhö nawönia. Irongo-rongo sa. No ifaigi? Lö. Moguna khöda da'e ya'ita si fatalifusö, ya'ita si faola. Böi balo-baloi wa, dania ya ibu, na kalua baero bawinia, dania ba ubakha'ö khönia. Tenga ha ba gurifö si'ai da'ö. Tapi hewisa sikapda, tola ta'onorogö tödö noro dödö nawöda. Tapermudah nawöda. No ihadapi kesulitan, tapermudah. Na ube duma-duma. Ba sosialisasi hewisa pembelajaran jarak jauh ke orang tua. So ba gotalua orang tua ada imane, "Ibu, Hadia itema beasiswa onogu? Tenga kan tenga urusanku sebenarnya, da'ö. Hana u'ila ina na itema onogu na lö'ö. So niha itema imane, "Tenga urusanma da'ö, Ibu e." Ah, coba tö. Na laŵa'ö khömi da'e ya'ami orang tua, afatö dödömi ma lö? Ih, hadia sa ibu la'ae, wara khögu Ibu Sof ba guru di Dalugan. Ah, hewisa nifotöi, heŵa'ae na lö ta'ila, tapi tafobaba lala khönia. Tamane jawabannya, "Ibu, lö sa aboto ba dödögu na itema na lö ono ibu. Tapi coba hubungi, so bapa sesolo-solo niha andrö. Ah, ya'ia wö zi so ba ruang pikir andrö, ba ae khönia ibu, ya'ia zotangani masalah da'ö." Wah, dödönia. Böi selalu tawa lö u'ila, eh. Tapi tarongo-rongo abula dödönia wö da'ö. Jangan pura-pura tidak tahu. Mangarö-ngarö zatua. Jangan pura-pura tidak tahu ya'ugö iraono. Oi, taya högönia. Tenga tö pasai nitaya na moföhö-högö. Ötörö-törö me lö sofu hana. Hana lö ya wamukhölö khönia dana. Peduli. Jangan pura-pura tidak tahu. Tarongo hana ia kesulitan menang. Tabokai lala, be, no so pada wa'atua-tua, lö ta'ombakha'ö khönia. Jadi tatuturu lala, be, tarongo-rongo, tarongo-rongo, lö manö tatuturu lala. Andrö mane-mane nasi mane sili sangkol, apa ndra'odo, ndra'odo, utötö lala. Ya'odo, na so zi susa. Bahaya utolo, ya, ragu-ragu. Be, si mane da'a, si mane da'a, si mane da'a. So buka gogo kurang nomo, ufatunö zi ba. Bisa so buka jama'ele, ifailungu ndra'odo. Kenapa ina talifusö? Belajar peduli sama orang. Peduli. Me hari Minggu, taroma Lowalangi hadia khöda. Fa'ahakhö dödö Yesu, i'asogö ba lazo zi töra 4000. Na fa'ahakhö dödö Yesu si no falukha ya'ita, tatularkö khö nawöda. Böi justru tobali fahöhögö nawöda. Tatuturu lala. Iŵa'ö na tenga si fao seko ita ma'atubu. Ba ya'ita si fatalifusö, hewisa lala ena'ö tola keluar dari kesulitan. Jangan cuek. So niha cuek-cuek. Ya'ugö, ya'o. Lö u'andrö horö, ba biar horö. Lö maksudnya niha andrö ba bilang. Lö tobönö si manö da'ö. Tapi hewisa ita peduli. Ya kali. Marase ya. Moguna khönia wa mokai lala wangera-ngera. Tatu. Kedua, imane khöda, tanö khö nawöda tafangawuli. Kembalikan milik orang lain. He ha fena si sara nihalömö fangawuli. Kecuali na no iŵa'ö halö ia khö. Da'ö iŵa'ö. Boto ba dödöda, khö nawöda. Fangawuli. Tenga khöda wö. Da'ö utörö tödögö, börö oya gatua misto ba heta luo. Itaria manö börö wa no mofanö zokhö misa ba zi tambai nasi. Ba ufuli fita no lau. Ofaeo. Ufuli fita. Ba harus tatöngömi. Na tenga khöda fangawuli. Ba hewisa da'e, no ya'o moroi yaŵa sa'ae. Fangawuli. Si tenga khöda tafangawuli. Bahkan iŵa'ö mege sa nukhania manö no atoru, fangawuli khönia. Tafangawuli dana khö nawöda. Na lamane sa'ae lafangawuli dana khö nawöda, berarti ilarang ita möi halö zi tenga khöda. Si no ofeta khöda na ita na khö nawöda, fangawuli, ba mendrua manö zi no sofeta ba danga sa'ae, böi akai. Me hari Zuma, ibu ina wali wa angandrö ibu. No latagö khöma mbuabania. Ela. Na so wai zanagö da'ö ba gotalua. Fangawuli. Mudah-mudahan lö ya'ia. Ana gewuilania zanagöna. Secara mana-mana fuli, fuli ba börö nohinia. Na ila'ö mangombakha. Ah. Ya, tomo nohigu. Fuli. Ma zui no tafiza gefe nawöda. Ena'ö törö zui törö ibuda, ba bisa göda agö. Fuli. Yo si lö manö mangila. Börö, na ya'o, na ba pribadigu. Na no lafiza gefegu niha, ba lö usugi-sugi. Börö so niha lö isugi, no se. Mungkin lö isugi ita sakali, dua kali, telu kali, 10 kali. Berarti imane se, daripada otufa gilo. Wanugi kefegu andre, no akan. Fuli si tenga tana khöda, tafangawuli. Tatur-tur-tur da Bapak Ibu, na so mu'a-mu'a da tafangawuli. Na lö iada, ya fehede tawa'u. Ba angandrö, he So'aya, bokai, ena'ö mangandrö Lowalangi. Bokai Lowalangi, ena'ö tola abu'a zi tobali lala bö'ö. Ana so izugi-zugi manö, böi fakhanai siae. Ukökö dödönia. Böi tamane, lö, olifu. Olifu ndra'o. Böi tawa'ö olifu. Ba ya böi, jemel baga. Si no pernah mangai lelo göi. Bayar. Tebai ni senyum-senyum, wa bayar. Bayar. Oh, ada ba no Keriso mege, oh, mena. Ora. Rege-rege dödönia i ono. Ofeta wa dania. Owe tawa, e ba mura nasa mangai. Lö bayar nasa. Nah, no halö game'ela khö Zo'aya. Fagölö manö, ame'ela si no tabe ba game'ela pembangunan. No orang we halö be batas. Fagölö. Fuli. No fiza nukha nawö, fuli. No fiza pas nawö, fuli. Ae, ato khöda ba danö niha, mamiza tasina, mamiza nukhana, arö manö ita göi. Ahoe manö. Fuli iwa'ö fuli. Amen? Sindruhu? Fuli. Ubawi sa duria nisöndragu andre. Iwa'ö fuli. Asese oya da binu ba hemi. Te asese oya da binu ba hemi. Fuli. Kefe ba bulu kogurio. Ite kota kamu. Kita kota. Oi, fato, fato mana? Tadadai na badan. Ibu, so atabo sinanö nawögu, ena'ö utabar dödöi nawögu. Tidak. Fuli. Fuli. Hewisa ita mulau taroma na, harus tafalua. Tafuli. Hadia börö, no ine-ine tawa yade. Ba hupa kakara. Lö pernah manedre niha börö gara sebua. Kalau ine manedre ami ba alabu ami börö gara sebua. Börö ganugi. Tapi hezo asese ahele ita. Kereke si. Famakikoda tenga börö horö niwa'öna. Mohorö mana gö hadia ia korus. Sigini ide da'awu. Yo, ita bapak teke. Andrö na tafalu-falua da'ö fuli. Ibu, ha hino hini ala fuli. Lah, börö lö moguna khönia hino. Samara-mara tua moguna khönia hino. Na faya wani wagua. Ini wa zanguma'ö ba, wa tenga fanagö na mangai ha hino. Ya, na zanguma'ö. Mangai wa ba dano mali. Na öhalö gokhöta nawö so goköli-köli, lö salania. Lö kan? Bara-bara nawö we fuli. Ana zi no mamiza kompor nawönia, sere nawönia fuli. Sangai-ngai barang moroi ba desa, so kan barang-barang ba desa. Na fiza-fiza mana so gokhöta. Na masih so ba nomo, fuli. Iba'agö khöda hou-hou sebua. Si tölu. Ah, midödöda daroma li da'a, ibözi-bözi bakha dödöda. Ha waraho ba ndra'o, yo, tareba mobörö dödö zafura. Ha ma'ökhö andre ba berarti omuso dödömi wamalua taroma li Ama. Amen. Tegi-tegi hadia dödömi. Sampai tebara si lö mufuli gö ginana. Bisa lagi iki eman adu. Fuli. Apa yang kebaktian ada? Ulama fuli. Oh, ini era tamu kawai. Yang mana na surata si kita bau mene, ufuli. Awena lö ufuli mimane khö ibu, ube'e khöda fao naha. Ah, mifasi limi ada lö ufuli. Na lö mi'efasi limi. Hatta wa iba na be khö kubur ada lö ufuli gratis ta. Lagi laku sukses. Ada zi tölu. Imane. Omasi'ö gokhöta nawöu, si mane okhötau. Usofu khö nama ndraono khögu me owi. Umane. Na öbe'e gö manu khöu. Ba so manu zi faola, möi ia idou gö manu khöu. Zi ami malu, berarti si malu-malu. Umane ama ndraono khögu zaman ona. Ba maoso ndra'ugö riwaini manu nawömö. Horö matema. Iya, khögu. Umane khögu, oh, bato-bato. Bato amange. Ya'ugö zasese mu'ila, na möi manu zomanu idou gö manu khöu. Öhalö tana-tana keu öriwaini. Hadia nifalu-falua khöu? Riwaini. Hewisa na manumö da'ö? So ndra'ugö mena'ö, baya tödöu, baya tödöu, na khöu lalau zinangö. Ba ilewaini, hadia zomasi ita ifalua khöda awöda, falua khö nawö. Tenga ba zi Indonesia, racun di tangan kananmu. So ba tangan kanan jemae talu gida. Hanya niracuninia. Urifö nawönia, börö ifakiko gowinia. Si bagania fatunö khö zokhö ya'ia. Ega, abu dödögu sai khö bawi andre. Abu dödögu khö manu andre sai ya, ore kore khö gowi. Na lö wöi, tafufulu u. Uwe gigi khö manu talafo'o ya. Saku khöu sai o layani kan. Udah, Bu, ih. Bukan biasa deh, udah tahu dipakai khöu. Ih, lagi lo ada saya mani ini tuh, tak punya urifö da'ö. Wih, racuni, apa khö duduna? Mate khönia sara nono pami, ba nono tuli bulodo. Mate khönia sara ma, ba ya gesi la tau manu khönia, boleh. Yo, wana satu. Kake manu lo saya itu kunci ba. Na ama manu balik si boho-boho kake saya. Sojo darah-darah saya kake saya. Omasi'ö gokhöta nawömö. So nasa ita betul. Na sinanö nawöda, no aeru ia ba kabuda. Hina, mo'afökha ita betul. Lumö. Oso? Da'ö ibalö na so zamalua ba heta buku da'ö na ladu. Imane. Na ua kena sakali dua kali liro. Ubunu ge ulo. Lio, lio. Ibe dalu-dalu tu ba böi. Ariri ma. Ah, so zamalua da'ö lö ba gigi ami. Böi nilau sa'ae. Heŵa'ae na no numalö mage fahorö no mege. Na fangandrö fangasiwai dania tutu nöga zo'ae Lowalangi tenga manö börö, ba tobabaha ba wazakiku. Bö ndra'odo andre, u'ila gurifö nawögu, ba lö baga dödögu. U'ila gokhöta nawögu, ba lö baga dödögu. Da ta'omasi'ö göi gokhöta nawöda. Jadi fanolo awö andrö molo'ö taroma li nibasokhö da ma'ökhö. Eluahania, böi ta'osilö-manö-milagö, na so nawöda si so ba wa'u dödö. Ba butu ia, wa tolosa si otarai khöda. Kedua, tafangawuli gokhöta nawöda si no sempat tahalö. Ba si tölunia, tarorogö, ta'omasi'ö gokhöta nawöda göi. Me da'ö nizomasi ita, okhö khöda, i'omasi'ö göi awöda. Amen.